Ubuhansu bw'umuguzi umuryamurukerio ya Bibuli. Ingoro mokora buna antivirus papa antivirus ingoro motindu buna antivirus papa antivirus ingoro mochanja buna antivirus papa antivirus ebinta gokora yetokwegena tokwegena amangana gokwana tokwegena ebituka kabwate toweketa ebisanga gokora towetiema diga wetiema diga wetiema Kira kini gue seru tumungno. Ontem gue rasmizinho, gue rasmisa poveras, namumroy. Antivirus na muri tu Mombasa. Nici bestiane. Andate toda esta machi chumbi.
Okay, kubwa. Neki. Karibu sana. Ngoyo kutambuka uchafua neka. Ubugete. Biyure. Karibu sana bwana. Umeje tunare ngaria? Inare ngaria? Narore kike kiongozi ndi kugitega. Tuamanya nango se nakumanyire bore. Ngaruminta sichibesa chiro. Ngacha subutaka. Oh, tengo las misiones. Midana kolera antivirus nichibesa cyane mukinyigo. Antivirus nchenkumurage. Je kumugorora cyanga ne batari kobeka ikirerinda. Abura ejo nari tchingende bobego. Bona ngikuke baraga reke karro. Kiongozi ga. Oni no maro sire kibao gao. Ya. Chanande bago tichura. Ya. Igari sigari domanye tibure mobu. Oh. Biso no ri mo gorete gari ka. Oh. Wewe. Ena achirega. Muntu narongwa kiresimi terikuwata simiana. Mungu anaronkorega singia sana mwinjini. Onkorega singi ya kabisa no chega bwindo mesete kabisa. You know, I'm very impressed with this one. Mungu amefanya a very great job. Bona nkomoriki ganko mwakeresimi. I want to talk to that man. Mwaji balance ya. Wewe ukiangalia unaonaje kazi? Ya ngobori. Aundiri yango boriga. Bona kwa kora to manyiti. Tuanya kora na boli. So far. Yese kwa mwakirisi myare mteja. Na isi by the way. Mwakaje chinyombeji. Mwakaje chinyombeji. Yese ni jomo engineer. Ichi kwa. Ke. Na yoyo. Na ayo. Na kote kasingi yega. Enyombeli ngakora seri. Nuroji. Kudwa. Yamba tebiga. Yes. Oya. Mama pima. Ngakeba no mwene te kabana. Okobol. Ngokorange. Basigaye bamanyokirie. Omaete. Abaswati abangetarie bako baba ibi. Bako baba rogi. Bona ekero kontenga basigari bako minyokiri. Inkosi nyingi bako minyokari. No. Tarigo. Omaete chenko nindi changa. Number 1. Echange yankorosi ni maite standard. Class nkero getangan yakabere. Yakabere nkero, getari nkero. Ono, nkero kerinkorosi keri number 1 class keri getangan number 1 ko number 1. Ukobeka kando. Kerinko keri kando. Alafu kikende ni mbaro nkwa ngotumia kwa abangao. Yani kubwata marunga mbaro kwa ba test na ne mbaro ali aramaya. Roti chibeza. Amaru ya kwanza ngorosi aramaya sa. Na rongorosi kwanza tiganda kwa reza. Alingo tumia formalin. Jiranya kwa. Na formalin. Karate baka hivi bitondo bigo. Dali formalin. Na rongo tumia kando. Na rongo ambaro kwa. Nimbwate classic. Kere at least. Lakini kwa. Lakini muna edingo kwa. Na rongo rabeke choimi. Baka choime. Kobe kande choime. Nkobisa. Kobe choime ngi akoro bona. Ya. Kora atiga. Kobe ke choime. Basali mbabwa. Mbabwa. Changa chinga njira ngotumia nabeka. Baka chinga. Nki akora abantu bangacha. Banganchete. Kwa hiyo kora abantu bakwandekera bukendeke ngao ko betani ikijana. Nje na tebete ngo kare gasi for free. Wachiba chiunyo kuntumere chifundi garia. Ngateba ko kucha Kenya na mocho kare gasi. This is so impressive. This is so impressive. Hii kazi imefanywa egasi yako. You know I was nilikuwa nifika hapa hivi. Rangi tumiete nyara. Rangi bwati to kufuata. Ukufuata ga. Anya nao bwati. Ai. Ndugu yangu na kingo nangi chome tera kupimire na kuira maisha na ki. Kwa medical yo. Ta kuno tio ningo manyene. Nkiuri meretie simu. Ya yesi yarete kapambe yarete lisa sista gitiga. Bono nteto na bono tabwati pesa iga ngende nguli. Ne kioro chegas. Kwa etire nyombeli imichosi. Na nguru mata no na chakira tu chifundi. Eba. Na sabe gotira iga. Nacha gukoraga. Actually, lakini abantu boko mbangulie gasi. Abantu boko mbangulie gasi. Lakini bono se payment yare ngoro. You know when they are being paid, lazima wafanye kazi. Okay, bono oroba nyombe ngo chakaba yare ngi. Enyombe yena nyakiro metu bono twasome to bwenchine. Tasi kwa meta banta ba kontra iga bara ni change chiga. Mama itijiro muntu amenyerete simiti imemaita kurie equipment. Kurie Dionys.
diagonal. Diagonal. Mete chumano no yoloko kabisa simiti bali. Tiri kufanya vita lakini I am very creative. You know, the only thing I can congratulate you. Anyombe karongo ligere by the Umete nanye pimira tena inti. Umete karongo koraiga. Choma tero mondo na inti gaja. Okwana kwanye pimo muno gaja. Kwara na ki esmiti yende. What you want skoji muno ga. So nje gasiane nango pimira na inti. Bueno, no chiba siari muno takro konga tipo jetere ki ari ye baka. According to gasia korega iga, I will double the money. Wano mindo. I will double the money. Timanye dia soji kobeke monitori lakini mini waeri koranga ye chiari turakora. Oh no, okay. I was meaning the balance of. Nunyi the balance what kati te tokorekene. Na akotegerire sana na lengo romo swati romo sense sana formalin okaliko yekera okaliko nyarose lyangene echo okaliko sibichi yange jichinke okaliko korage seninki marage senki chimbe bokaliko burukani kwa beke binto ime oroje no bosensi okongera saboro boronge Koigole ngote mangana ngabna. tora kwana Okwara ota sai. otindete Okwabugambare ro koti okorota. Okwarambare ro korota. amangana inyabwate tonsi Inche. Koigole ngote. Pio proxy mwaba sigari ngende bare mugambitini ko mate mugambita ko ngonya Ikabia kwanza ndire. Mangana watara manga. yani ongekoeresa nga formally Pi amangana watu kwanza kwatu mkocha kontebi. yani usalia basacha ku nyumba formally wacha hiyo mchezo we wacha mchezo kabisa hiyo proxy mwaba sigari mbare so sensi yo boko ntebiga I remember very well. Irenga. Irenga. It was around 2.5. 2.5. Wono tetokole okobande bwanko. Ngaye tu 5 ocho chinge ngorai. Kuranga tu chimilioni ibere. Wono rende nari gotumira chose mai nakora ni kwa sababu ingakina irendo komanya. Ya timbo etia unalikuwa ntumerita account y'abantu bakacha bakanyaki. Irengo bwate cash. Cash. So you like doing it cash? Cash nimbwate nenda nyomba nero ntere nda sikitari nda minyoka. Erinde chiri na boko ngoro usonyo kubwate chose. Alafu for that kind of work na kwa simi toko ndigi. Simu ya kuranga chibesa ndege because sango kuandika cash niko nayo hapa but niko na simu nyingine naweza kutafuta tu. Ake yigeze nero ngoli bone simu card sibetega. Oh no. Simu na konyarango tumeka ngumbu but it will be better for you. No bigete password. Hakuna iko passwordless. No phone. Na down payment. Bon. I have some cash here. Kibetie kikirabu. Kibetingeke. Kubwa lakini kusikirete. Ina tebitia kolega siao. Umanyete malipo ni hapa duniani. Aya kolega siao. Ebintu biche buna kantu toka kali kibese echo. Echirenga chirega. Echichire around 1.5. 1.5. Ichibono? One of the only thing. Ichibono mugambike ntokara. Ngoire nando gocha bonega. Ya, enamba yangi chokoche kama ntombangi. Sawa. This guy mazaa amefanya kazi poa. You know I like this now. Hata nikiwa pale najua kazi yangu, pesa yangu inafanya kazi. This is so impressive. And by the way, hata kuniambia jini. Ai. Mokorabuna antivirus antivirus ingoro motindubuna antivirus antivirus omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo kira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo kira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Wima
Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, hookah sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi, watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Esukuru y'okwegerya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa Kibus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bari n'obarema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuye bw'okwegira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakire cyonsi uratakasirituko nigo bagosomya omwaka mugima aborukia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurigera y'obusera bwo Burundi bwa Kigali gia NTSA buyo nkwegirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo Gusi asebali y'umucukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kyoge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Hallelujah, hallelujah. Bochabeli bono. Bochabeli. Bochabeli baba bwa kile. Wakile karibu pasta. Ngakiole ga Bochabeli. Yano kabwa to molembe kweli. Ya toribu ya. Asante sekero lakini ekorokana nyimotsai karansani ndi tikatura sabo monene lakini toribu ya mono lakini monenya sae ngotore tare buya tatambu ya mona singene kila senyomba ya antivirus. Ngojo karansai to chiko kwana monene kaba mona intwe Godera sekere Yesu Kristo yo motole ito. Amen. Buya mono sana ngakinkorera kware ngoma baba. Pasta mbiande. Ya toribu ya. Mbiande. Emechando nkakapakanya Jumapili ngachikubakanya ase kanisa mono kanyoranga. Morigocha bona kina chirenga ki ngaimu achiete aye mugako mamo mino. Pasta. Yes. Ngocha na lenge kanisa. Na plan kinche kanisa lakini na noroche shida chiaka na ninki kyabere na roche ngama ngana mbuya bete kyana nyorta ri mamo minongo trimboka kuchari tukakwana nera akantengo chamule kikyateke kabagose Pasta. Lakini enda kora kanange mechano nero amarikana ara sole ndoche kwarerire sana ngiko sikware korera.
mama pima. Nyasaye neba. Okay, nyumutara sasa imechande hiyo tikanda turasome ekefungu kidogo lakini onyamore buya Nyasaye tikabaseseni turasoma ngo emereng'ani sano nemo sasa mwa emereng'ani sano nemo emerongo ibere tuguna kiago totebia omwana one oigwera ya inche iso nkogochika na totiga amorokererio anyoko na kiya totebia amorokererio alima mumina gogotebia oyaigwe na andu igwere tato mino iya oya sibe ogenderere kojabera komenyera botambe na ase nkoro yao naende oya sibase ligotiri yao ng'a machikari mamo minago kwa tato minago kwa nona machikari mobwata ase nyomba mwakongo kora machiko onyare kobeka ase ligotiri yao onyare kojabwati chingaki ase chingaki nabo igo mochichekanisa mubabwati omanene lakini haro tori buya pastor Mbiande neri bono nasi nyirungu kwanera ya ntebi pastor ndiko sikia bere chaka unogo chaka lakini ntebi aje ya bere likong ne bali komwa lakini nere ngaki onyalingana lya kongire tangire bagaka be kanisa pastor okay ya Meduna antivirus ari nenga mataitoche kanisa agateba sawa aganchirana ikiria tokarwana kenaere kimambikyo akagenda mokarwana bone kimambikyo singenjo kama taitende kanisa tageti pole mukungu naro kuru kumama pima matari kumamaru asa moroko ndi kumatega bebono ntu achieto ali motokarandi orono musubati oria timatina kiakoro kusina ri mama pima agateba nganere ngotole kale atige mangana ayache omwana omochumba akatwegeta amarwa onyorete eplaini anda aramuganya Nyasaye baba iga oyo nere mama pima osaliria baba Nyasaye no omwana omochumba okwereire mama pima liaruri otigirera antivirus yone rero no omwana omochumba akale otweka amarwa Nyasaye baba iga ya onko na kubibungurura nsa abuge ngana arogota nebituma ansa baba igo baba Nyasaye iga onko na kubichora abuge ngabona ongo chora naende wi Yeso totangane mama safi buyore nkwani gaki kyo kirera bona ngitare ko nkwani ligaki nako gosera gaki mutuongo korole gasi oroche boronge iga omwana omochumba nero gotweka amarwa agateba nganere ngotole kale atige mangana ayache ono mama pima uyu nero arangwete bana nere kwachi nero musani lakini kwachi tari kumukonya kwachi oyo mwama toyo bono kai bono nanuro chembuli nkagure mbuli je butatu antivera saka oniribu ekinane kikene una igukira so mugambi bono bono naruche saso kinere bachandaire nere ono nje nkagechure no borobori ngena ngachaka bono nkarotika saso kiegwe discipline ukamosoera kamosoera nganyora antomba naruche bagambia mbate tikoteka step korolekana saso kigabaita gatipu riaki mona njenga gachugure ndo nano uchoborongo sadiali nyomo tukora mwe discipline ngego mono mala betimbuati oromo nano roche mama ongena timetina kibakwa ne timetinga motebetinga antivirus net discipline nge lakini tali kumoita no gukwana na ali gukwana rinda tebe kena agacha oborkinyo biana tete kena nkarorenda mangana yo edit antivirus otebere bono chenchiri ngocho tore kanisa Jumapili ngai mama ruera ondamire ongeresire ondamire igobuna nache igana bona ranga onte bringangi mokenso oke ngenda sepiendo kompianto kwaro romo sacho isaneire kenda ngopianta konyome kenda ngopianta konyome kenero nere kwaro liro mosacha momuro no beire lichara obeire liochi kwagari omwana no be okomoroko moibi kwamoroko morebi kwamorokire likembi kwamorokire omwana nje no timbe mungu rero kwana mangana makongo ose agonte bingango rasmisa komenya buoye boronge no mwana mochumba gotweka amarwa omwana onyora
plain kogenda obonyagetaria nero twegeta amarwa Mama Safi agaisi akaira ng'ora aina amarwa okoro chande gotindete omwana Mama Safi nginakora gaki nginakora nginakora ntebi bakwasariria abana ekenyoro bakabasacha babantu omwana nembu wamenyete nero koneria amarwa akiandikira onkoli musacha one sayakara masamba mboke batimbu akwera machoni mbu anywe sumu onyata ikakomya kigunya getari akarokigwa konanga mbu akwera Mom, biasara mami aya baba you are like mother-in-law please miaka ngo bwata kama limekosa miaka ngo bwata I'm 35 years miaka 35 na mimi miaka 80 ngabere gaki ngabere gatana sore tariba gaki ngabere banonye nagosa biasara biyo akore kenyoro kwanchoro ngabere gaki kwanchoro ngabere onye gotage tokonye ke baba ngabere baba ngabere aya no mwana no matenga nkwagera nonye kono nkoma ni bochabeliona pora samangana ayu baba pole sana samangana ayu lakini byonsi inganya sae nabibwe nakia oranga elidina achitali nagosomerete biblia gotabanga ondo bwensi nagache nyombonya nyasaye tayo byonsi ebingabusa alero nagotebiringa amachikaria isago koa nali nyoka gokoa oyabwatie lakini bwensi pi ebwana tembanyora amo osemoche kanisa tobasabera chi pastor bali baminto motoleke egera mangana yonsi pi ekiara saitani amenyeta asomochioyo saitani amenyeta omochioyo ino inga motatamere tinyasaye byonsi ebinte bingambosa igonga nyasaye orabwa mangana inonsi lakini hata bata tigantu virus na gocha lero motebi basa nata kete monyore rero manyanga ngocha muri kanisa Jumapili rasima molete kanisa ekere wiki rina tangasta nga bagani bacha abagani bantu virus bacha maumu abantu virus umonginoye nene ntu abaganyete lakini moche Jumapili ngocha to karibu sana nalitikanya saba seseni asenge njonga Jumapili nyomogocha ebibyonsi nkoerabire asenge njonga nyasaye nero maeta mangana yonsi pi na munyago itana isikoga iga ngo mogo itana moitane kerengaki lakini nyasaye kaga soime yaino yonsi pinko erabire tiga ngo sabere baba nani nyasaye nagwanjete ebirengeri byubwate nkoerabire bono kware gwancha abo kware kobeka marunse egere baba ngobeka somo nene egere nyasaye goseseni onsi pinko erale imbabo chaberi igago aretera abantu bakaitandi virus bajete bwo bakanywa marwa nayo konia maru taribo ntenta kete baba ngotebiga omwana oyo omubwato kane pi una kwa torobere rwanyoko kwanchoro ngabere piga nonyi kwete ngokwabira ndekera kwa bwato kiro mwana muchumbe agenda sukuru tomo changere kenyoro agenda obonyagetaria namba 2 antivirus unagoeta bwo igana amaru akonywa motebi torikonia naende tia koni baba amaru no mwana omoke musacha gotoka masamba na kwagera takagenda masamba ogachaka koni amaru nkware koni ta baba no ene chinyanya nkware koni no nyene bitamu ntamu etaoni oche koni amaru atibongire baba omwana one nkyo gwesare liga obwatekie ni amache musacha mbaga agotama okoba ya amaru achana na hiyo biashara mami gaki ngabere nasabira okwabera otikana omwana muchumba agende skuru nonyi gweta mama pima yakarate achana na mimi mbane kwanyorete si yako ya mbana amaru kwanyure bano kwabeiro bongo bori amaruoka unikome don't otako genda sukuru tako genda sukuru abo munyageta bwie kenyoro nayo kongira mama pima wewe mwana omuchumba agenda sukuru tago tia saneta jiri ya tago tia saneta jiri yekera kimi na akabaka kaiwe nutule twenda mbara kimi nero saliri bochabeli bakanara koncha koseli bochabeli ona twale merra nili koruo botaka gocha mba mama pima lakini unastahili kuabudiwa unastahili ye baba unastahili kuabudiwa unastahili ye tato monene buyamo na senge nchomo ndatanya sal obwanchani bwaho bwabera somo choyo monene asenge nchonga nayo bwetonsi tata nganaye orareto molemba somo choyo bwantivirus na mamo mwabo no mongino ya tata nago sabiro monene oikase nkeye tata nyasaye okoro wancho kwa monene asenge njonga naye manyara tata amarigo batinye
ebirengere babwate ibi tata nyasaye byo kwanda soboragori babitigo monene tata nyasaye re tomorembo obwanja ni bwo bokoreke tata akalemorembo rache tata nyasaye tokorere ngambu ya mono onsi twayasabire ayara senkoro yo mwana yo monene ayara sanctifiers tata asomongino oli mama sabi tata uchabiri nko mujira matebiga baba mbana na ikire koraraga abugone hakuna muntu mwingine nje na yendoche mama pima nero galile ntate ko seli hapana uchabiri tako genda hakuna kitu kama hiyo uchabiri na genda araja kayo ko ba marua mama pima omokuno monene byose gatogotigere ekyagera no mobui bono ne myaka yonsi twasabira na kwegena wetera seri yaite Kristo mutori ito amen puya mono baba tiganya sauseni puya mono nyasaye na wanjete ngaonsi pi aeride ikaransa baba ikaransa no monto muya tiganya sauseni na Jumapili moche kanisa Jumapili moche kanisa na antivirus Korabuna antivirus papa antivirus ingoro motinduguna antivirus papa antivirus ingoro mochanjabuna antivirus papa antivirus